Le disco pif. Vous salue bien. Aujourd'hui, un disco pif qui swing. Et qui swing terriblement. Alors, nous allons parler un petit peu de Ryo Fukui. Avec cet album, Scenery, le premier, sorti en 76. Il débute le piano dans les années 60, en autodidacte. Il sortira un deuxième album en 77. Je crois, j'ai pas vérifié, mais je crois que c'est grosso modo à peu près tout ce qui va sortir. On se demande bien pourquoi, étant donné la virtuosité du garçon. Évidemment, il n'invente pas la poudre. Hein. On peut citer Keith Jarrett sous amphétamine, on peut citer Bill Evans. Voilà, il y a quelques pianistes comme ça, Mal Waldron pour certaines couleurs. Quoi qu'il en soit, il révolutionne pas le jazz et le piano, c'est pas du free jazz pour une fois. Mais il y a un morceau dans cet album qui s'appelle Early Summer, que je trouve tellement époustouflant que je me suis dit que ça ferait un disco pif. Une fois n'est pas coutume, j'ai gardé le blister, le sticker, lobby. Allez savoir pourquoi, je ne sais pas. Je trouvais ça plutôt joli, plutôt marrant. Bon, bref. Il est sorti en vinyle, il a été édité, réédité il n'y a pas très longtemps. Après une carrière somme toute discrète et on ne peut plus fulgurante. Malheureusement, il va nous quitter, je crois, de mémoire, en 2016. On ne perd pas un immense nom du jazz. Néanmoins, on perd un immense pianiste. Le disco pif vous salue bien, vous souhaite à tous le meilleur et vous dit à très bientôt.